Kardom, pini laso video ke pachelai a video si neli bonda pon dei. Apot ke ahok a film ba video le hedi inut YouTuber ba social media along chethangpik. Nangtum chini tahai lo, lake halaso arjan along nangtum chinipo, laso video lang ponte chinipo dei. Laso monit abang ke pachelai thekpik ason lo. Ta lang video kabonai pon abang hadi freedom a video labang ke ahok a video lo dei. Seta nangtum ning ori lake neli ke ekdom funny pachelai ponsi laso abang ke neli abang ke lar pon thupo dei. Si so video juji tik nangtum nangtha lapen kangnek hani asonsi pon choklo, nangtum ning arongpik ya thema. Laso video abang ke lason along pining laso aparty tin kachepangtang laso aphuthak a video si neli review asonsi dam ponpo dei, labang ke lapen roasting hisap lo, roasting apo lapen part la pini kelang laso video neli channel kelang atum a video tuan don abang ta akimi lang dei, lang lo pini ate laso video lang pontha lapen subscribe pontha dei, laso lapen hala bell notification ta pinon, athema notification long-etpo dei, la bell icon ta biar pon dei. Video ke lapen lo anuttin aparty do re tebon seta ladak pachelai nangnak lo ye, aparty do ta upai avedet lo mati dei, nana chedam, chesoroi lason dei, lason do-o mas lo ning ta kayon lo aparty tin, laso upai jong ta non YouTubers atum nang ta dei bang nangkehang hang lo do, laso video lang pon nang dei. Kame nangliphan vangtha. Nangli pen face to face kachingkiji jo lasonsi lang tame neliphan birta nangpale. Anparta la Laichan Engleng tame nangli lam ningje jume sensen. Lahai apot face to face nangli pen isi kachingki kachethanji aphan lapuson nangkehang. Ta bang hala kepha ateng kedam nangkok si ladak chipilo dei, lasi laso video first lang pon thana ya, laso clip ya dei, lang pon tha. Sar rong aso kechokche kelele, kekeng ke adim ta. Alangtum ke nangpakeng nangji atum lo bo. Video ke pateng mati non abang ke ekdom yo kecheng man kachepangtang so kali ne pilo bang party along dunde ne do thir thir bi pun. Seta upai avepo monit atum ya dei. Kopi pi pe matha lo ne dei, laso ne ningje theklong lo dei la Terang sang ke. Bang aling thi atum nangkehang, CM, EM nangkehang, ba hi Laichan Engleng ko nangkehang mate pilo atum ke. Ne rong aso nangthekthe, jokli, bangso nangpari nangpin khani, pulo dam nangkok lo pu. Ta laso nanghanghe aphrang ma alangli ke bang ta ahir chepangtang so lima pu dei. Latum sa lengthe abang ke kaping khat, kaping lar tang so le rong aso atum thengmu pu mati dei. Ta nong upai ave-ong ma, kaningje ba palin thupha. Lasi, lason dodok, laso lang tha ya dei laso video abang ke. Church ni boy bis tame dak sar tum tani phan nangkehang, nangkepha pu alam ajoine si neli happy sik ning si vang. Athe sar le vang mite bang aphai velo. Neli Karbi arat ke, dak pusi neli vanglo. Apotsi non. Oh, ladak hadak abang CM aphan chetong damlo pulo. Ta CM aphan chetong dam pute theklongpo dei a video. CM a video si paklang paklang nangpo dei. Ladak pen dhora chedetlo ye lake CM aphan chetong dam dei rokom. Lasi la right hands atum komat mane a proxy atum abang si alangtum aphan pachetong damlo dei. Lasi laso video lang nang tha yo, kachetong cheng a video yo, konat lo ne yo dei. Adin theklongpo. Sar kesang adim lo, ta ke, nangji mati lapen isi kachingki adim. Terang Sangho ta hon dei, alangli Terang Sangho. Alangli aningje pu henlo ladak abang ke arjulo nang non kedoboi na adim lo. Ladak abang ke pu ne sar dong sang adim ta. Ta la video pen lang nang pe la, lang tha dei ladak ke gymnasium pulo ke dei. Vyayam shala pulo latum abang ke dei, kasrat karne ka jagah ye, ya le dei. Ladak ke, ladak abang si exercise ekdom pu adim abang si, latum abang ke kesang adim. Chingnek ta meme dei, monit na dei. Hala karju tin si thak he meme matha abang dei, ili ta bhul det tik dong mati dei. Lasi ladak ke sar atum sang na. Sar atum sang pute latum ke aruso si apok the ko, akron the ko. Ladak ke exercise klem adim lo dei. Fitness si padoi adim lo. Lasi puthot lang nang thulo nang dei, laso. Arnam si nangpangrum lo. Lapos. Terang Sangho abang puthulo lake hiri lo James Hanse pen Arnam pachetong rap. Latum chetong teko ke kepul palo nune lake chetong teko ke kachelang seler lo. Lapen ladak video pen abang si itum chinidetlo lake athema lake CM si latum aphan abang ke a proxy pachina to nang nang dei lake. Kehang hang lo he Laichan Engleng alang ya kehai ta abang ta. Ke puthot ladak a video clip lang pon thulo nang dei ya. Athe long. Bila theklong te ekdom, bila la Hindi film, South Indian film nang nang dei, neli pachelai pon dei, athema ladak abang ke anuttin ta lasonsi chehang bom, chehang bom te la pini ba election aphrang ma phiri thu dei. Athema laso gymnasium adim lang tha yo, ekdom yo, bang ke exercise, phar phar ya body builder rang si ladak ke kung fu karate thek so so li. ne kedam ahut tahai he, la alangli abang ke Bruce Lee pusi ke ir mati abang ke, la terang sang abang Bruce Lee la abang ke, bang phiri ri pin bang, rongso pakam lo, la bang ha di phi damsi, gymnasium matang le dak si kachepeng nang phiji. Alang Bruce Lee bo, chitu palin thek-lo. Hai phi den na he alang abang ke dei. Lasi kecheng ako abang ke alang abang ke neli ekdom party belek belek po. Ilitum akhei hiyan ke kachisorsar kachidun tot pen anparta itum akhei. Kasorsar nangnak le hedi. Kali alang sita damde de ani mati di lang em lo pute. Lasi alang abang ke pi abang ke chit nangkok lo ye, yoni abang ke ye, PLC si dobom nang. Nang mass joining aphan ta kali, ako alang nang bini pinjang kali, ta kali ke hai la chan den ta. Sita chethan nangkok mati di alang nang tu hama ke rat mai honde ni ni le he. Ke bada ke pipi ne, face to face chingki ko alam lo, nang face to face nang chingki lo, alam he la. Kamen masi kachingrum pulo tangte, dak abang party alam manvedet nangpo, lapen methang alam manvedet nangpo dak abang ke. Lasi non ke abang ke, a party tin ta, Karbi Anglong arat abang ke, la abang ke, chepangrum rem. Lasi Hemprek ke itum long thekthi abang ke la ta ison. Lapen nang la president ta kaningje hala ta lapulo, je itum abang to ke ilam, isivet nangji ta hon. Lapen isivet ikai vel te Hemprek longlo ke pu ta hon, laso president nangji. Laso video clip lang pon thulo nang de. Itum APHLC atim pen kevang hala. Laso video clip pen lang pon de itum thek nam nong nang ke latum nang ke lake hala dak mang theklong-et lo lake NGO APHLC pusi la Terang Sangho masi hiri lake di ke-ir lo, ba Karbi Anglong ke-ir lo di la J M Hanse group aphan nang ke. Sita non aphi abang ke latum abang ke Forum for Hills Autonomous State Movement pusi chi-ir lo. Tema le NGO pu abang pu ko ba juno dak lo. Asal dak video abang ke la ma puthu abang ke la netum abang ke Hemprek Autonomous State palun aphan abang ke kepangrum. Kepangrum pute alang abang ke hala prang prang ha ASDC pen lo BJP Congress along pani bidin. Alang na kar lo party na abang ke. Anke alang nangko alang abang along nangke dodun thekthe si non alang pangrum hui pulo mati di rat nang. Karena pangrum ke alang along ta dundelo. Yes, Kepa-ong ya alang ma thakdun thurong pusi. Rat nang ke alang ke hala APHLC ye Kaithar pen akaprek a-group si kesenglo pusi rat nang chini ko pusi latum along ke kepangrumdun. Arat latum along chepa-okdun alang mati di. Masa alang aningje abang ke lapu. Si chiningrilo Terang Sangho, mo non kimang no ke lapen laso YouTube komatsi laso channel pen mana tu, bang nangkhang lason nang mo non pidam tu dia song sia kimi de akhir mane hala dam te next ma dalong ka kedamtang a video itum thek nang nong te la ni Terang Sangho ke lason je la Rita Kramsapi ko-an APHLC DC alangliphan ni aphan ko-an kiro karchu ateng lo ko-an Hemprek APHLC pen, sangse tik bai ri dunde pu abang lo, ta non ma pu pen kaju. Nai ke isi a-policy ma pusi rat hon ding mati diang ke ladak si, Jen Hanse along si bajilang non lo. Thik lason tha la Kong Rongpi aphan ta. Lasi Rita Kramsapi abang ke alangli Terang Sangho ma dun ta lun pi de Rita Kramsapi ta. Long ta longlelo. Hala so link si lang na lasi lahai abang ke di laso video abang ke chingnek pon ta nini si laso video bonai pon de. Kalang netum chepachinilo ladak pen la Terang Sangho ta achu pen phere meme de di, tangte la achu pen jok te hala penang na gunda me kat ya na ladak ta phere abang ke de. Lapen abang ke chepachini lapen abang ke je la Terang Sangho si men part lo ladak ke. Latum chehai chetorok na la Terang Sangho abang ke pachelai the ne social media angbong la ta nurlo. Kata alangphan abang ke damde damde pe lo ha Diphu. Alangphan abang ke bang CM si nangkehang. Latum nangkehang le aman apeng kipipe te. Kethik ding kolom damde te rong aso abang ke konatsi dam alang pusi alangphan tini. Alang kedam nangkoklo YouTuber to kam ni. Si all Karbi Anglong YouTubers la Facebook kabonai tu reels kabonai ta chere tu. Lapen dam nangkok na. Nangpipo ta nangpatai, party ta nangpatai ne personal pen, pathepo tangka ta nangpi ne de, masa party tin ta chere tu, APHLC atum ta nanghang tahai, Congress atum ta nanghang tahai, BJP atum ta nanghang, Jen Hanse a-group atum ta nanghang tahai, IPP atum dopik la election abang ke. Lasi chere nangji tu. Laso video clips lang pon thu nang de. Hiyan, ilitum akhei hiyan ke kachisorsar kachidun tot pen anparta itum akhei. Itum thek pon dong la chaning ding la kaningje ke lapu. Itum angbong kachisorsar chimosar social media along. Lasi lahai kave aphan kimi kechok akimi akam klem ponji ba. Arloso pen Karbi ning si kedo thekji aphan si pen nangklem pon nangpo kimi kanghon pen pulo. Ibon thadak kecheng si alam ningje itum angbong kachisorsar chimosar po. Laso ateng pute la Terang Sangho aphan kehang ta. Ba dak pha ta lapu le. Nephan la social media along la Channing Leng pen ba James Hanse, PHLC, NGO lahai atum nangsorsar ongchot ko. Lasi komat channel ma, ba komat sangho ma pangthek si alangliphan nangkeha dik nanghang lo dei. Lata nanghang din abang ke phere do. Ako isi abang ining oi ta ining so ta meme lo, ekdom chiri ta meme lo. La ekdom, la maphala chepa ra ta lo ini pame ajap rong, ta ajap rong ta do hedi, ta le sofa le ini pame ba ahem isi office along. Athema la ta kali alang ta social media along terang sangho ta isi anong chethang abang lo, lasi alangphan abang ta aman apeng pi pame asonte pusi neli ahin pen matha pon hedi. Nang dak damlo latum abang ke, ha la gymkhana alongsi dam, hadak exercise klem nang ma, nangkethan ni ma, pusi laso video pen abang ke, neli abang ke, film, video ke nang kelang masi nek thuro rel, nangtum nek lagi. Athema ladak, la-an an kethek di exercise adin tu YouTubers aphan abang ke, hadak ke hang. Lasi la YouTubers ne ne atum ta chiri tu. Mo hadak si latum ke nanghangji. La CM ta din abang ke, la gymnasium adin nanghanglo pute chiri ne dak ke. Aman apeng ta long ta longji, poisa ta nangdodun nahai. Seta phere thu do ke mo ke nangteng kokpok na. Ladak nangteng, nangteng pute hem abang ke lake tam longpo lake. Poisa kevanji kali, party along ta kam keklemdun, arleng the nangkehang kali, gari bhara ante ave pute pu hala rongso atum abang ke. Lasi lason nangkehang abang ke chiri tu dei. Kalite damdedet nangji atum abang ke. Halatum ta vangmelo mati di kanong ke. Inut YouTubers ahem along damme mati di. Lasi la YouTubers ya angbong ta chepare, dei la karat mena chepare, non non abang ke kachesan dopik party. So video si non lasi kejut abang abang ke neli interesting kangne arlo si neli nangthan pon bom dei kelang pajut laso video. Laso video pen itum thek ponlo pu la gymnasium abang ke ladak si angthek lo ye, ladak abang ke Karbi Anglong arat abang ke exercise klem un-e, political party pin ta kalite haihe mati. Lasi dode sangse lo dei la leaders abang ke. Ladak video itum theklong ponlo. Hala James Hanse aphan ta kehanglo mane exercise nangpaklem nangtha ladak ta nang ta nangkrom thi-ong nangpok thi-ong lo pulo dei. Lapen hala Bruce Lee he, achu ason ta ladak ke anuttin ta achu abang ke chepading un-e vep dok tang ne lason dun. Ke lason te nangtum abang ke Bruce Lee asonsi manpo thekse. Mane la ta inut terang lo la ta Karbi Anglong a Bruce Lee pulo dei la ta. Lasi hadak paklanglo laso gymnasium abang ke. Lapen ake hai la CM Tuliram Ronghang mata la exercise ladak keklem ong hala abang akrom achu si vel, rajon ma chepading thik thik lo. Exercise keklem ong thek vel. Lapen hadak la Channing Leng alangli abang ta theklonglo bang ha. Gym kethan ahemphu abang si, apok abang thik thurok. Fitness na del di. Avam bihe nang hem abang alu thik del. Lasi laso video abang ke YouTuber social media kethek ne aphan kehang ma konat lote. Mumu ta lake rat nangchinipo lake ha gymnasium along si Diphu ke nanghangji, lasi YouTubers aphan abang ke mumu ta, gymkhana si nanghang pu dei, hadak un-an exercise klem tekang nangpo, cholong cholongle no, sa cholong cholongle no. Lake nang poisa nangludun no, nangle no, party jo nangji ne. Ta nanghang chit te hadak si nanghangji pu meni. Lasi neli ke damdede hadak abang kalong aprek damji na. Aman apeng kachipi adim do mati di. Halaso adim abang si dam. Lasi la Facebook abonai re atum ta ning cheparong ri. Madan nanghang te lake gymkhana si nangpahangpo. Lasi neli laso video bonai pon abang lapen nangtum aphan abang ke mana chiso ning oi ta do, athema ne YouTubers aphan ha gymkhana pon de. Lasi Terang sangho nangli ta ning oi ri, laso video abang ke neli pachelai pon, sonsi pon de nang na. Tebon ta ahok lo la abang ke nelitum ning duklo nangphan nang ta. Wan lo gari bhara nangludun chot wan ta ha neli. Ta kali kelang ta rat nang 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 theklonglo, nangli nang ko abang ke, APHLC si dobom lang pulo chethan abang ke, yes, ta yes, dar lulu abang, yes, nangchinidun le de abang. Athema nangli si pilo, Hemprek hang asong ong ong lo ta, Tuliram sir ta hanglo, BJP ta, NPP ta, dukpik lo ta abang ke. Lasi hang, lasi aphu abang kam pipi hi si hem chevanglo dei lake. La neli phan nangthan, la phone pen he nangthan. Neli ladak nang contact lang ke. Si nangthan ta. Upai ave ong lo dam nangkok lo ta nang ta. Kote aning oi lak, ya mana pen chipi seroi ne tu ke dam bo ta. Ta ning arlo abang ke alang abang ta hala dak chetong nam abang ke ning oi dingji. Hala pini, gymkhana along kepon abang ke. Lasi lason abang ke ekdom hon ta. TV tu ta ni, dei ha, YouTubers nang ta channel.